Deixa o outro, bota frito. Dobrador, tem uma bota nova e dá, bota. Que se não, bota para frito. Se não me der cá, sigo no mito, se daqui arriba, se amane. Ove, usta, podes co. Kolo su po red, znači treba da mi broj me koliko, dosta be! Broj me koliko po red, kem mi uspe, tako trips. Znači, predsjedovite da blagodaram za ogromnata podrška na levels u Atrebatu Trip. Če veš, sam like imaše i svoj neš odjači bi je svoj na svoj svaki vid da si bilo na slika i da vi se da blagodaram premnogo da ta ogromna podrška za svoj lajka i ajde da započnem. Znači prvo se znaje obično. Ja si ne znam. To što je najrasto. Ako da telefona pa kako da se. Prvo je Boba. Ajde. Počnuo me, ajde. Koliko pori? Jedan. Znači kutneš prvi. Teda ja su ma. Nula ja sam. Jedan. Ajde. Gdje bi Boba sedam djec? Ajde, sedam den, koji pobedi? Boba pobedi, jedan pojim za Boba. Ajde sam napravim go. Dobro. I ovdje ima nam mnogo lesno mjesto na Ćošinja. Najlesko mjesto. Najlesno za mene. Na Ćošinja. Na vas ček! I ja sam prv. Ovo je par. Ajde. Ne mi se viruo. Ne može. Vidim je pojako od mene. Vidim je pojako od mene. Vidim je pojako od mene. Sodeće. Ajde se. Sada pomake neruši. Može da nemam sreće i da utnovo. Aha. Može ja. Нега правиме колку по ред овде. Значи, јак сум овде, ама не знам. Дрво може да испадне на видео. Ајде, па како со се? И ти нула, ајде, и аз да те помагам. Не, сега дете си на тройца и. Ајде. Пак ми се бам. Ајде, аз. Кој? Не, аз. Кој? Ама, сега ще имам. Да, сега дете не сме. Не, ако Бобо изпе, нема садам дет победу. Леле! Айде, Биби. Не. Не, Бобо. Не, айде, яс. И Барче. Не! И мой мали по... Дай, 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 дай. Айде, Биби, яс. Айде, Биби. Биби еден пън, Биби, тепа се одиме на... Чакай, ти ли е врли? Да, може аз ке направим еден. Не, победа! Два е денула! Чао!
тука. Не. Добре, лесно. Не под стол, под столче, како што направи Боба во едно видео. Јас не знам. Боба вака правеше во едно видео кај столче во вака. Биге ја да пробам. Вака гледам. Му се еднаш. Е, ова за Боба. Тупчам губите, тупчам губите. Чекай, чекай, чекай. Миле, што стори? Абе, што ти е смешно? Не, други! Чекай, јас. Его Марио Балотели, не го знаете второто. Не бе, Боба. Шиша така. Кога ще према? Let's get it back. Yes, Готово. Исто, сакам да. Три имам. Не знам за кривото, ама може мислам, ке ти го прифатам, може? Да, дека ми мислам, не знам дали пишавте во левел, дали сте ми го прифатам. Панда! Јес! Адам да ти јаси, Боба. Не. Аје, Боба. Марче! Аје да го читам, Боба, да се Боба, наја, ке ти покаш на тебе. Туда. Не го ти се го кажа. Ја сак јас не. А, го. Ја лажа. А, ја. Ти, ти мили сте. Срце. Иначе има сайдмен мајица, бо ом много изтрека. Ја то не си дед, раз. Аје се. Го прифатам. Го прифатам. Дед, раз. Танта. Да! 3-1-0. Ти треба, ти беше трета, ти треба си втора, а? Кога си стапе зуми, пенја зуми. Ова е много живо. Ah!
4. Zimite go andati go, ovo je moj to. E, sada bibi drvo. E, bibi, ovo ne je baš drvo. Su zatvoreni oči kada ti uspješ. Pobedi! 4-1-0! Dobro, igramo za koliko, aj sad ovde. Ajde. Do 10, ne, rekao me sad. Ajde, baba. Tipam. Koliko si ti? 4-1-1. Ajde na novo mesto. Ovo je mnogo teško pobog izmisli. Ta-da-dam!